Questo xe el mio gato, che el se ciama Capitan Harlock. Proprio cusì, come quel famoso personajo nero dei cartoni animati che iera in voga nei ani '80. E quel giorno go subito nasà che no tirava aria bona. Za de matina a bonora te ieri incazà con quel pampel de can che no faseva altro che baiar in strada e che no te lasava andar fora del cancel. Insoma, go capì che ogi me tocherà star dentro, te ga dito. Andemo a rilasarse e a morir de fiaca. Ciò, vara, dopo tuto sto movimento, me xe vegnù na sede de quele che adeso te vado a svodar tuta la piscina. Eco, te mancavi anche ti. Cos' te vien a romper i bobi? Te prego, va per le tue, se no te vol che te nego. Invece de meter dentro sto pese roso, che no xe par gnente comestibile, podeva impinirla de guati e sardoni barcolani, no? Te sa che festa che me fazevo? Altro che Capitan Harlock, sario diventà Capitan Findus. E qua xe vegnù fora la pantera, con tuto el suo istinto primordial. No dirò mai cos' che te ga dito, parché go visto che te ieri incazà nero, anzi, più nero de un gato nero. E in una giornata nera come questa, me par che un poco de piova no ghe stasi proprio mal. Cusì, tanto per concludere in beleza. Cos' te disi? Tirando le some, me par che no sia stà proprio una bruta giornata. Xe vero, Harlock? Harlock. Harlock. Ok, ok, come no dito.